Selâm aleyküm, seniñ adıñ ne? Menim adım İlyas. İlyas, ya seniñ arzuñ barmı? Bar, ya hoçu stat professionalnıy tantsorom. Menimce, canlı ses yarışı bu işte yardım eter. Jüri azaları seni bekley, vaqıt kete, buyur! Amma da çoq bizim istidatlı oyuncılarımız mıtlaq olacaq. Devam etemiz ve nevbette bizim bu parlaq sanamızda daa bir yigit, Umerov İlyas. Selâm aleyküm, İlyas. Aleyküm selâm. Hoş keldiñ. Sen Aqmescitten keldiñ, ğaliba, e? E. Bizler içün bir haytarma oynacaqsıñ. Yigit kibi oynacañ, a bile bir sert, küçlü bir oyun olacaq, e? E. Men belesem, biz eminmiz, sen bunı yahşı bizge köstereceñ ve biz pek senden ğururlanacamız. Buyur. Sayğılı dostlar, Aqmescitten İlyas bey bizim jüri azalarımıznı öz oyunen şaşırta. Menim yanımda şimdi ise onıñ anası köz etip onıñ çıqışını qasevet ete. Keliñiz onen biraz suhbet eteyik. Selâm aleyküm. Aleyküm selâm. Qasevet etesiñiz, ğaliba. Pek, pek qasevet etem, pek eyecanlanam. Siz onen bir özüñiz keldiñiz? Yoq, aqayımnen biz üçümiz keldik, babası. Aile azaları onı da qol, oğa da qol tutmağa keldiler. İlyas, maşallah sağa, episi areketleriñ sert, mına bile yaptıñ. Sağ ol, men begendim. Elmira hanım. Men de begendim, sert-sert yaptıñ. Bir-eki hatalarıñ bar edi, onsız degil, balam. Aman, begendim, maşallah.